Галаттарға. 3-нче бүлек. Эй, Галатияның акылһыз кешеләре! Һеҙҙең аңығыҙҙы кем сихырланы? Ғайса Мәсих күҙ алдығыҙҙа арҡы саҡҡа ҡаҙаҡланған һымаҡ асыҡ баҫтырылғайны бит. Һеҙҙән шуны ғына белгем килә. Алла рухын ҡанун талаптарын үтәү аша алдығыҙмы? Әллә беҙҙән ишеткән һөйөнөслө хәбәргә ышаныу ашамы? Һеҙ шул тиклем аҡылһыҙмы ни? Изге рух менән башлағайнығыҙ бит. Ә хәҙер маҡсатығыҙға үҙ көсөгөҙ менән өлгәшергә уйланығыҙмы? Бар кисергәндәрегеҙ бушҡа булдымы ни? Юҡ, бының булыуы мөмкин түгел. Алла һеҙгә рух биреп, ҡанун үтәгәнегеҙ өсөн арағыҙҙа мөғжизәләр тыуҙырамы? Әллә ишеткән һөйөнөслө хәбәргә ышаныу ашамы? Ибраһимды иҫегеҙгә төшөрөгөҙ. Ибраһим Аллаға ышанды, һәм бының менән ул хаҡ һаналды. Ибраһимдың ысын балалары иманға таяныусылар икәнлеген аңлағыҙ. Изге яҙмала Алланың бүтән халыҡтарҙы иман аша аҡлаясағын алдан күреп, Ибраһимға «Бөтөн халыҡтар ҙа һинең аша фатиха алыр» тип һөйөнөслө хәбәр белдергән тейелгән. Тимәк, иманға таяныусылар Аллаға инанған Ибраһим менән бергә фатиха ала, ә ҡанун талаптарына ғына таянып йәшәүселәр ләғнәт аҫтында буласаҡ. Изге яҙмала Ҡанун китабында яҙылғандарҙың бөтөнөһөндә теүәл үтәп бармаусы һәр кемгә ләғнәт төшкән тип яҙылған. Бер кемдең дә Алла алдында ҡанун аша аҡлана алмауы билдәле, сөнки хаҡлы кешегә йәшәү биргән нәмә уның иманы. Ҡанун иһә иманға нигеҙләнмәгән. Шуның өсөн Ҡанун талаптарын үтәүсе шул талаптар менән йәшәйәсәк. Мәсих беҙҙең өсөн үҙе ләғнәт алып, ҡанун ҡәһәренән йолоп алып ҡалды. Изге яҙмала Ағасҡа күтәртеп язаланған һәр кемгә ләғнәт төшкән тип яҙылған бит. Был Ибраһимға бирелгән фатиха Ғайса Мәсих аша башҡа халыҡтарға ла килһен һәм вәғәҙә ителгән рухты иман аша беҙ ҙә ала алһын өсөн эшләнде. Имандаштар, көндәлек тормоштан шундай миҫал килтерәм. Хатта кеше тарафынан раҫланған васыятты ла һис кем юҡҡа сығара йәки бер ни өҫтәй ҙә алмай. Вәғәҙәләр иһә Ибраһимға һәм уның нәҫеленән булғанға бирелгән. Әйткәндәй, изге яҙмала нәҫеленән булғандарға тип күптәр тураһында түгел, ә нәҫеленән булғанға тип берәү тураһында әйтелгән. Һүҙ Мәсих хаҡында бара. Шуны әйтергә теләйем. Боронғо заманда уҡ Алла тарафынан Ибраһим менән төҙөп раҫланған килешеүҙе 430 йылдан һуң сыҡҡан ҡанун ғәмәлдән сығара ла, вәғәҙәне кире ала ла алмай. Әгәр ҙә мираҫ ҡанун аша икән, ул вәғәҙәгә бәйле түгел. Алла иһә уны Ибраһимға вәғәҙә аша биргән. Ә ҡанун ни өсөн кәрәк һуң? Ҡанун енәйәтселек булған өсөн һуңғараҡ барлыҡҡа килгән һәм Ибраһим нәҫеленең вәғәҙә тәғәйенләнгән кешеһе килгәнгә тиклем ғәмәлдә булған. Ҡанун фәрештәләр тарафынан аралашсы аша тапшырылған. Әммә берәүгә аралашсы кәрәкмәй. Ә Алла бер. Улайһа, ҡанун Алланың вәғәҙәләренә ҡаршы сығамы ни? Юҡ. Әгәр ҙә беҙгә бирелгән ҡанун тере итә алһа, кешеләрҙең аҡланыуы ысынлап та ҡанунды үтәү аша булыр ине. Әммә изге яҙма бөтөн донъяның гонаһ тотҡононда булғанлығын белдерә. Шуның өсөн дә әйтелгән вәғәҙә иман тотоусыларға Ғайса Мәсихкә инаныу аша бирелә. Ә инде ошо иман килгәнсе һәм ул асылғансы, беҙ ҡанун һағы аҫтында тотҡонлоҡта йәшәнек. Шулай итеп, Мәсих килгәс иман аша аҡланыу алыр өсөн, ул килгәнгә тиклем беҙ ҡанун тәрбиәһе аҫтында булдыҡ. Ә инде иман килгәндән һуң, беҙ башҡаса тәрбиәсе ҡулы аҫтында түгелбеҙ. Ғайса Мәсихкә булған иманығыҙ аша һеҙ барығыҙ ҙа Алла балалары. Һеҙ бөтөнөгөҙ ҙә сумдырылыу юлаһы үтеп, Мәсихкә кейендегеҙ тип әйтеп була. Хәҙер йәһүд менән йәһүд булмаған, ҡол менән ирекле, ир менән ҡатын араһында айырма юҡ. Бөтәгеҙ ҙә Ғайса Мәсихтә берһегеҙ. Мәсихтеке икән, тимәк, һеҙ Ибраһим тоҡомдары һәм Алла вәғәҙәһе буйынса вариҫтарһығыҙ.